To juri ko, ale na andi bala le dili lagi le huju kene. Do ne ale bitau ked geya le. Juri ko bu lele tana. Eko ayara kada ko. Ale dili lagi le huju kene. Endo na wa le bita sika led geya. Haga misi ko lele abu. Andi dili dipli ria jagar tele huju kene. Do abu nele tana. Auri le bitaya. Bauti ane chabi ka pede dai tente, phir udubei tening, ente pede kira. Endo thik iyena. Sina kada le friend ko, apeyo nele pe. Do andi bala re chilke jagar te ako thik geya. To ale ne wa le bita kira. Do ne parkom re akany dub jene, oro aling oling dube kene. Oro nitar chimin gele huju ken, soben kole dube kene. Do jagar do auri start oa. Ale na ko dub iri te leya. Do na bala ria ne jagar lagi le dub jene. Haga misi ko abu nele tana bu. Do na jagar chalu ken geya. To ne nita jagar chalu kene. Ele abu, ayumi abu, chilke chilke jagar otana. Thik ache. Lele abu haga misi ko chimin gene video pe lel tan soben ko bani te bu ayumiya. Ayar pa bu lele geya. chilke andi bala re jagar teya ko. Jagar tana ko ayumeya bu. To jagar chalu ken geya. Chimin ge nel tana haga misi ko. Neleya bu last joken chilke jagaro tana. Do abu neleka andi balan re do bu na abu somoy re jagareya bu, thik ache.